Moie léif Leit, haut bei engem neie Video. Maa mol eppes kleng, eppes e bëssen aneschters wéi soss. Hunn zwar en Opening, mee et ass e speziellen Opening an zwar ech war bei engem Tournoi am Gardevoir Deck. Jo eng Challenge am Reservoir, mir sinn éischte ginn, kruten dofir e puer Prize Booster, si speziell Booster déi ee just op Tournoien kritt an du hunn ech mer geduecht, maa mer déi einfach mol online op an dann Kënnt dir och mol gesi wat do dran ass. Vläicht motivéiert iech dat jo och ze kommen. Da gesäit een sech mol op Tournoi. Jo, ech kuck mer einfach mol wat hei dran ass. Also fir dass der wësst, Price Pack Booster si speziell Booster. Do sinn lauter spillbar Karten dran, déi och am Kompetitiven relativ oft an den Decks virkommen. Dat heescht speziell fir kompetitiv Leit. Déi Booster kaschten awer och, wann ee se verkeeft, wat een normalerweis net soll, 10 Euro de Booster. Jo, kucke mer mol wat dran ass. Sou, Mochi fir déi Leit déi Gëftdecker spillen, Glass Trumpet fir Terra Crystal Pokémon, eise Peko fir Roaring Moon. Dann hu mer hei eis éischt Holo, Technical Machine Crisis Punch an nach Area Zero am Holo mam Stamp. Wéi der och gesitt, déi Kaarten hei hunn all e Stamp, dat heescht dat mécht se e bësse speziell an hei nach eng Energy. Fannen ech, gesäit méi cool aus, ech spillen och selwer an mengem Deck sou relativ vill Kaarten sou. Jo. Sou, dann zweete Booster. Ass dann mol. Wat speziell hei dran ass, kann och EX Kaarten, dat heescht sou wéi Gardevoir oder sou mat Stamp kréien, déi si scho relativ cool. Counter Catcher van Wassel, de Miraidon mat Stamp, Body Body Porphy mat Stamp an De Buffler mat Stamp. Jo, eng Wasser Energy. Jo. Boah. Jo. Ech géif soen, dat war et dann och schonn. Jo. An jo, wann der motivéiert sidd fir esou Kaarten ze kréien, kommt gären och op Tournoi. Do kritt der esou Packs op alle Fall meeschtens, egal wou der gitt. An jo, dann gesäit een sech déi nächst Kéier. Ciao.